Mae pawb yn neud o. Pam dwi'n gorau gofyn caniatad? Mae'n f***io fi off. OMG, dwi'n stuck. Dwi eisiau mynd am spin rhwng dre. Dwi'n give a f***. Ydw i'n carregu? Dwi'n meddwl bod fi'n cael, fe f***io chi. Ddim yn carregu, gorau gofyn caniatad. F***io chi gyd. Ydych chi'n gwrando? Newch chi os dwi'n rhegu? F***nel, just gwrando. Ydych chi'n gwrando? Dwi rili eisiau siarad. Please, please, just gwrandwch. Please, please, just gwrandwch. Please, please, just... Please, please, just please, please, just please, please, just please. Teimlo fel, os dwi'n rhegu, mae Dult yn cymryd fi llai serious. Dwi rili eisiau rhegu ar teacher maths fi. A mae rhegu'n greu stuff mwy ffynnu os dwi'n cael. Ond dwi yn cael rhegu, cos just geiriau dyn nhw. Os efo wahanol, swn i'n dechrau deud racial slurs, cos mae hynna wahanol. Ia. Os na'r rheswm bod ni ddim yn cael ei rhegu? Mae hyn yn jokes, di. Pam da chi'n meddwl, gewch chi just deud ni na? Dwi'n bod be arall i ddeud. Parti? Ref? Mae'r cama fel bywyd. Rhai darna exciting, rhai darna boring. Mostly, just repetitive. Repetitive, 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 repetitive. Ydw i'n cael fatha deud ty f*** dy rhywbeth. Ydw i'n cael rhegu? Ysgafn, cryfhau, cam, gwestiwn yn yr ysgol, amryw, symud, neu rhyddhad pan dwi'n cael rhegu yn rhai llefydd. Mae mynegu teimladau fi wrth rhegu yn oce. Ydw i'n cael rhegu? Pam dydw i ddim? Just geiriau ydyn nhw. Ond wrth dweud yna, mae yna rai geiriau ddylech chi just ddim dweud, y pethau serious sydd yn target. Pam ddim? Be sy'n mor ddrwg? Just gair dio. Mae hyn yn annoying. Stopio controlio fi. Ydy'r problem? Mae pawb yn gwneud o. Diom yn big deal. Pwy sy'n actually cario? Oh my god! Sorry. Ga i just say Ti'n serious? Just gad i mi wneud o. Hell. Sut mae'n effeithio chi? Hell, ga i just rhegu? Ga i just rhegu? Beth os dwi'n brifo? Os dwi'n hesed yn mynd i ddim rhegu yn chi gynta? Beth sy'n mor ddrwg am y peth? Adro. Pobl hen yn barnu rai ifanc. Off. Pobl yn bod yn You know. Ddim yn cael expresio dy hun. Ydw i'n cael rhegu? Ond gair dio. Ydw i'n gwneud fi'n person drwg? Ydw i'n effeithio chi? Ydw i'n cael rhegu? Ta be?